Sempat sakit beliau. Sakit teponis siq dokter harus ganti hati. Mu pire biaye ganti hati? 5 miliar. Lauq Dahlan Iskan, lueq kepeng ngene nggih. 5 miliar. Pelungguh mangkin yaq ganti hati 5 miliar dan mati-mati bayarne. Terus saq paling atas nikmat kita siq Allah Taala baruq bulu. Niki mangkin, zaman mangkin ye canggih. Permanen wah niki ndeq saq bulu palsu saq iniq tekoloq malik telekaq ndeq nggih. Araq ratus wah niki araq wah. Muq solah wah niki tewoq. Laguq pire adin bulu saq suat, saq suat doang 100.000. Lamun bedoe kepeng 1 jute mauq maraq 10 biji. Khamsun fir ra'si wa khamsun fil jasadi. Araq lime saq tesuruq selalu bersihan, saq araq eleq otak. Otak base niki lamun niki bat ulu nggih. Kebat ulu nggih. Araq lime saq araq eleq ulu, araq lime saq araq eleq awak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin manba'il ilmi war risalah, wa ala alihi al-mutahhirin wa sahabatihi al-warithin li ahkami syari'atihi ila yaumiddin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa saddid lisani wahdi qalbi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Al-mukarramun, dane para tuan guru, para asatid, pemuka agama, tokoh masyarakat, saq tiang hormati dan tiang muliakan. Singkatnya, jamaah tiang, jamaah laki, adian jamaah bini, rahimani wa rahimakumullah. Inggih, pertama-tama, silaq tengiring selalu kuat-kuat bersyukur koleq Deside Allah Taala. Pelungguh tiang sami sampai saat niki, alhamdulillah, tican sehat, nggih. Tican sempat ngiring rauh hadir di taoq saq mulie niki, yakni Taman Surga, nggih. Kerana tecerita majelis taklim niki adalah taman surga. Nikmat sehat tican siq Allah Taala, tengiring selalu syukuri kadu kawih solah-solah. Sengaq nikmat saq lueq niki sampai Allah Taala bemanik dalam Al-Quran, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Lamun tiang itung-itung nikmat Allah Taala, ndeqn bau siq tiang itung. Nggih, siq lueq nikmat niki. Maraq atur saq baruq, nikmat sehat. Tiang uiq kelemaq sampai uiq piah. Ndeq kuat tois-tois, nggih. Batuk, batuk selema ngeriq idap. Berat idap sanak niki. Iraq ajuk niki nggih. Silaq ajuk niki untuk ngisi majelis taklim saling ingetin nggih, maraq niki. Alhamdulillah, tican mangkin niki araq idap nggih. Saq uiq jaq niki sampe baruq nggih. Masih taiq jeruk doang mekenep, kemelet ngupi lamun ndeq bani. Niki ruwet lamun sehat, lamun sakit nggih. Lamun sakit. Sehingge sering tiang contohan niki juga jamaah nggih. Ngiring syukuri nikmat saq sehat. Mungkin lamun tekican siq Allah Taala penyakit, sopoq penyakit, misal nafas besilaq nggih. Alhamdulillah mangkin niki lancar, jamaah bini, jamaah laki bernafas. Andin yaq terganggu, gupuh niki. Nyereket juk warung, juk kios, lalu beli wah. Apalagi yaq semakin parah niki, mete jauq juk puskesmas, juk rumah sakit, mete pasangan oksigen. Mahal niki. Semalam doang ini 100.000 sampai 150.000 semalam. Siq bayah mboq niki. Mangkin mu lancar, ndeq naraq bae dateng malaikat nagih-nagih, dibayah mboq ndeq naraq niki nggih. Niki almarhumah inaq tiang nggih. Akhir hayat nike, ie masih tadaq penyakit nafas, sesak nafas. Sampai saq belian oksigen saq kodeq niki aji 1.600.000 isiq belian mboq niki. Nggih. Nah, mangkin mu lancar peremboq niki, ngiring eling enget nggih. Syukuri niki nikmat. Ndeqman malik saq lain, ie lueq nikmat saq araq leq awak niki saq metaon aran, dait ndeq taon aran, nggih. Leq dalem araq aran ginjal, aran niki. Lamun terganggu ginjal niki, ie saq tiap bulan, tiap minggu cuci darah, wah niki nggih. Lamun ginjal, sehingge araq kance niki leq madrasah pelungguh niki ngajahan aran Pak Yani leq Gonjang. Bapaqan sakit ginjal, cuci darah. Ie meketuan, berembe keadaan bapaq. Araq bauan mangkin jaq sekali cuci darah dalem seminggu. Mule due kali. Sekali cuci darah pire? 2 jute. Saq seminggu, berarti saq sebulan niki due kali empat, 8 jute saq sebulan niki. Mangkin mu pelungguh ndeq naraq cerite dengan cuci darah niki. Alhamdulillah, sehat. Sehingge nikmat saq paling atas taoq tican siq Allah Taala niki ade saq ini eling enget syukuri nikmat nggih. Saq paling atas niki bulu tican siq Allah Taala. Sehingge lamun araq ibu-ibu atau bapak-bapak niki saq ndeq naraq bulu niki ape aran ibu? Napi aran ndaraq bulu? Butak, pelungguh kene butak. Nggak apa-apa, butak, ten gondel. Niki zaman mangkin enggaqan saq ndeq ini tebeli nyawe, dait enggaqan ndeq araq tedagangnya, enggaqan ndeq araq ginjal, lemaq mele beli ginjal, araq. Niki eleq sopoq buku tebace mantan Menteri BUMN zaman SBY, Dahlan Iskan. Sempat sakit beliau. Sakit, teponis siq dokter harus ganti hati. Mu pire biaye ganti hati? 5 miliar. Lauq Dahlan Iskan, lueq kepeng nggih. 5 miliar. Pelungguh mangkin yaq ganti hati 5 miliar, jangan mati-mati bayarne. Niki ajin sehat. Terus saq paling atas nikmat tican siq Allah Taala baruq bulu. Niki mangkin, zaman mangkin ye canggih. Permanen wah niki, ndeq saq bulu palsu saq ini tekoloq malik telekaq, ndeq nggih. Araq ratus wah niki araq wah tan. Muq solah wah niki tewoq. Laguq pire agen bulu saq suat, saq suat doang 100.000. Lamun bedoe kepeng sejute, mauq maraq 10 biji. Nah, niki nikmat Allah. Yen itu hendeng niki nggih, nikmat. Yang pun yatur keleq jamaah niki bat. Araq jamaah niki saq jeleng lueq. Mbe haq jeleng coba angkat ime, angkat ime, mele sugih gampang. Sugih muah. Lamun ndeq sugih maraq base Lendang Batah koroq kentok kekune. Sugih mah niki. Berembe tentan jual penentengan setoe. Sugih mah niki kan mele sugih. Jual penentengan setoe, dirajin setoe 500 juta. Dedua anu mauq semiliar langsung masuk sugih niki. Laguq uli begangga mat senoh niki. Nah niki hande tuah hendeng niki nggih, hande tuah hendeng nikmat niki saq ticar siq Allah. Allah Taala mangkin sehat. Alhamdulillah met kadu kawih nuntuk ngaji. Ketimbang tiap momot-momot teleq balik. Momot-momot teleq balik kumpul-kumpul ngoneq-ngoneq raos ba. Iya, lain. Nggih. Nah, musaran nuntut ilmu niki jaq wah kerenget tecerita wah sila. Siq beleq aran paha aran nuntut ilmu. Hadirin sami jamaah, saq kedue, tengiring masih ada selalu girang-girang saling ingetin, aturin bace sholawat salam kulit untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna aulan nasa bi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya sholatan. Niki janji Rasulullah. Mule jati, mule tetu saq rapet kance aku eraq eleq jelo kiamat, manik Rasulullah, aktsaruhum alayya sholatan, ialah dengan saq paling girang, paling lueq tan bace sholawat. Maraq atur beliau baruq, tiang itok ngaji leq abahan beliau nggih. Itok kaji Fathul Muin, bukaq leq beliau. Namuq beliau, ayahanda beliau becerite, "Oh, aku itok ngaji, laeq leq bapaq, tu bodak, kiajak," base nggih. Sengaq baru-baru berdiri madrasah bodak, cerite laeq nggih. Aran almarhum Datuk Padil mesaq-mesaq waktu nike, ndeq naraq kance lah saya ngajahan di madrasah. Yang pun empuh beliau, nggih. Yang pun siswa-siswa saq awal-awal pertame laeq. Ha, ie saq mauq najah nggih. Sekitar 3 taunan laeq cerite. Bantu eleq bodak, buat saq begaq kader-kader, yang pun belakuq mundur cerite laeq. Sengaq men pikiran jamaah saq nike bat pengajian nggih. Jari siswa saq awal-awal laeq niki nggih. Jari maraq atur baruq niki sampun nggih tiang aran niki Haji Muhammad Daniah nggih. Ie aran keleq laeq sampai mangkin wah. Ini salin-salin. Lalu haji, lalu juk keseh niki aran keseh mula mula tesalin-salin mandik-ndik. Oh, tetepan wah ti bagus ni. Alhamdulillah tetep aran jari nggih sampai mangkin. Namun seniman tiang matur lebih jauh, terlebih dahulu yang tunas maaf, kire ni araq atur saq keliru salaq nggih. Terutama bahase, ndeq putih tau bahase saq alus-alus senut ya. Maraq sanak baruq niki lah, jangan dait wah tidak niki. Ajar ie model lepas tiang jaq maraq niki wah. Ente macam laguq ngiring maaf dulu juga jamaah nggih. Araq jaga atur baris salaan wah ngiring maaf. Mule ie potongan wah niki nggih. Nah, aku saq unin mele sugul maraq niki nggih. Nah, jari dait endah eleq bulan saq mangkin niki memang bulan Syawal. Memang bulan saq terkenal, ya, temanikan berhalal bihalal. Suah saq puase bulan Ramadan saq uiq niki sebulan. Puase sebulan, tarawih sebulan, bilang malem. Tejanji siq Rasulullah leq dalem manikn, kharaja min dzunubihi, bih sugul dose salaq, kayaumin waladathu ummuhu. Maraq jelo saq telahiran leq tian inaq. Bersih niki. Muq jelo Kemis ye taoq Lebaran. Mangkin niki jelo Ahad. Kemis, Kemis, Jumat, Sabtu, Ahad, Senin, Selase, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu, Ahad, berarti tiang pelungguh sami mangkin berumur 18 jelo jari, nggih. Nggih, jari, nggih, Kemis sawi dan 15. Mangkin jelo Ahad, seolah-olah mangkin pelungguh tiang sami niki berumur 18 jelo. Eleq umur saq 18 jelo niki tengiring mangkin niki ade saq kadu kawin solah-solah. Sekecil apapun ruen pegawean saq solah, tengiring jalani. Sekecil apapun ruen pegawean saq kurang solah, ade saq bau isiq hindari. Ie tulis catetan-catetan saq solah mangkin niki kedung saq baru selesai bulan suci Ramadan, mbe jage engkah niki nggih, mbe jage engkah. Wiq-wiq tiang niki leq Longko Panda, tong betukaq. Ndeqman nyiwaqan niki nggih, kakaq-kakaq anjaq igirang sakit-sakitan. Namuq ariq niki jaq ndeqn wah sakit. Mesaq semeton keni saq ndeqn wah girang sakit tu. Kebetulan muq ninggal sumbahan siq mentoaq. Ie taun ngoyeng ni jari pengkuat wah begawean tu. Engko mbe muq malem menu muq ninggal ni. Padahal ni hak kenjelo nu mukuran beruni. Laguq kadang-kadang ndeq sadar nggih. Mukuran beruni almarhum niki. An pite kance badeq saq ninggal ni, uni dong beruni. Engko mbe muni, mbe dinah nggih. Niki ariq saq paling kodeq niki, ie ninggal. Sehat ndeqn wah sakit. Nah, nikilah rue. Niki adalah sebagai pelajaran untuk pelungguh tiang. Nah, jari, alhamdulillah, bau isiq selesaian bulan suci Ramadan, mangkin niki mut jalani malik bulan, sebulan setelah bulan suci Ramadan. Bulan-bulan seterus, mudah-mudahan ade saq bau isiq pegawean-pegawean saq solah. Selain saq hubungan kance Allah Taala, tentu saq paling penting endah saq ndeq tau juk Allah Taala niki lamun ndeq kancen batur. Nah, ie mput temanikan, wah, ie halal bihalal, silaturahmi, saling boyaq kance keluarge terutame. Keluarge kadang-kadang niki badan beseliwah. Lamun tetangge ndaq ndeq lawan besalam, lawan hampir jage lahir lalu. Padahal ie kance saq paling tetep berkomunikasi, berhubungan. Eleq uni entan saq keliru salaq, pasti ie kance. Mah jaoq yakin tiang wah, wah salaq. Paling lalu tundang roah doang, mah jaoq nggih. Laguq niki wah care nggih. Sengaq manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam sebuah hadis, "Isnani la yanzuru ilaihima yaumal qiyamah." Araq due saq eraq ndeqn yaq tetelengoq-telengoq leq jelo kiamat. Ndeqn yaq teperhatian dengan terungu, tehisap, macem niki. Mun ie jaq tetedoaq, susah niki nggih. Aku pirak yaq terungu. Pade maraq mangkin nggih. Araq nyeket gaweq jauq niki muq dengan doang terungu, muq ite ndeq terungu, kan sakit tangan niki, lelah berangen. Nah, niki eraq leq jelo kiamat, araq due saq dengan saq ndeqn yaq tetelengoq-lengoq siq Allah Taala. Saq pertame, qati'ur rahmi, dengan saq girang putusan silaturrahmi, dengan saq girang ndeq besapa, araq ndeq besapaan niki? Mbe ie? Nggih, harus senine semame. Wah, ini laloq niki senine semame ndeq. Nggih, maraq cerite sopoq tuan guru, ndeqne sapaan kance senine semame, nuni jangke 3 taun, laguq nganak tetep bilang taun. Nggih, bingung nggih niki dah. Nggih. Nah, niki, muq arwah. Sengaq Ie saq pertame ndeq yaq tetelengoq dengan saq putusan silaturrahmi. Saq kedue, wajarus su'i. Saq kedue saq ndeq tetelengoq-lengoq eraq leq jelo kiamat ialah dengan saq jahat juk tetangge. Araq doang tan tadahang batu, mbin tan araq bedoe nike bah, nggih. Sendeqman puase nike kebetulan lalang lambah wah, nggih. Aran sopoq waktu dateng kades, dateng kadus, dateng polmas, bebale nike. Yo, ape araq saq bekeraman lalo keleq ron kance dateng ape acare, unin angen nike. Nedok jaoq, nggih. Demen selese yang beketuan, ape jaq araq baruq ron kades, kadus lepu dateng. Angkat keneken teadili, wan teamanah, ben betadah. Selapuq manok tetangge niki lebih mati. Cemarang manok batur mengkedek jok leahan mati. Tadah. Jari mu nuntut jari niki, lalang lambah niki, ribut niki. Ie tamanan jari ni siq kades, siq kadus, polmas, ganti rugi jari niki, nggih. Nah, manok kan sama mati. Ngoneq tengoneq lalang seminggu, 2 minggu, 3 minggu, sebulanan, badeq nike. Malik kele tu mengkedek manok kan tetangge juk nike bale. Mu beruni tedengah siq epen manok, "Ampun kepeng," muni. Pokok nembe entan sakit angen batur entan beruni, nggih. Manok kenu men kenu, manok batur. "Eh, manok, ampun kepeng, mun ampun liti," muni. Mu beleq unin beruni. Kan sakit angen jari batur, sengaq saq piran bau kepeng siq tetangge niki, nggih. Nah, maraq nike, jahat juk tetangge, araq doang tan kedah batur, araq doang tan puniq batur, niki eraq ndeq yaq tetelengoq eleq jelo kiamat. Mudah-mudahan ndeq saq maraq nike, nggih. Amin ya rabbal alamin. Hadirin sami jamaah rahimakumullah. Inggih, masalah silaturahmi jaq ie wah niki, nggih. Jadi, ade saq ngiring sambung silaturahmi. Ndaq bae sampe ndeq besapaan, ndaq bae yaq girang sakitin angen batur. Nah, mun niki kebetulan saq besangu niki, nggih. Araq jaq jauq kitab niki mangkin wiit bace sopoq hadis araq leq dalem kitab niki. An Ibni Abbasin radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ibtalahullahu bit-taharati." Inggih, dalem pengiringan saq mangkin niki, tiang ndeq napi yaq ngajahan nggih. Yaq ngajahan, yaq jari guru, yaq jari murid niki, ibu-ibu, bapak-bapak, pengelingsir. Saling ingetin niki nggih. Ie kereng tuah dengahan nggih. Wah, tuah tecerite, tebaraq, teperitoq. Laguq ie ampun saq beleq laloq pahale nuntut ilmu, ampun teperentah nuntut ilmu, sengaq ite mahallul khata wan nisyan. Ie taoq balen salaq, ie taoq balen giranget salaq, giranget lupaq. Jari siq giranget ngaji, oh, tetu ndeq enget tejari. Niki nggih. Jari mungkin sering, maraq sampean sendeqman baruq niki pun sering yaq terimaan niki. Laguq maraq saq baruq nggih, saling enget, saling engetin. Ie pade doang, jan nggih, ilmun sanaket niki tiang, Mukarram, tuan guru saq lain. Ie pade doang selapuq nggih. Cume laun kadang-kadang maraq misal ran laun nggih. Nah, lain-lain tan beragi laun niki kadang-kadang nggih. Araq saq maiqan tan beragi, araq saq biase-biase ragi nggih, separuh. Nah, niki nggih, ye batuk niki nggih. Ampure. Ibtalahullahu bit-taharati. Teperentah temanikat siq Allah Ta'ala. Ada saq selalu bersih. Ada saq selalu suci. Sengaq Allah Ta'ala niki bersih, Ie seneng kayun gati juk saq bersih-bersih. Jari teperintah siq Allah Ta'ala ada saq selalu bersihang diriq, nggih. Namun leq dalam hadis niki, khamsun fir ra'si wa khamsun fil jasadi. Araq lime saq tesuruq selalu bersihan, saq araq leq otak. Otak base niki lamun niki bat ulu ni, nggih. Niki bat ulu ni, nggih. Araq lime saq araq leq ulu, araq lime saq araq leq awak. Menurut saq araq leq hadis niki. Saq temanikang tadi saq selalu girang-girang bersihan niki, nggih. Fir ra'si, saq araq leq ulu, leq otak, ada saq selalu bersih, mones. Saq pertame, qassus syarib. Niki jaq bapak-bapak taoq niki nggih. Ndeq naraq ibu-ibu jaq. Ada saq girang-girang kuris semeh, nggih. Nah, sunat niki nggih. Niki perintah Nabi niki. Girang-girang kuris semeh. Kalau buya pun solah ruwet, nah, abdu semeh tenu, misalkan. Baut masih adeq semeh laguq gunting solah-solah, nggih. Dendeq adeq seremben. Sengaq araq laeq leq zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sopoq dengan nine menghadep juk Rasulullah. "Ya Rasulullah, mele beseang," muni, nggih. "Mele beseang tiang nine." "Yo, berembe tadah miaq mele beseang?" "Ie ndeqn pacu semame meno." "Pacu meno." "Ndeq muah tebeng nafkah siq semame." "Tebeng meno." "Ape meno ape maq mele beseang bae semame?" "Pokok jaq beseang, wah, unin mele beseang, unin senine." Ya, pacu-pacu, nafkah tetep, lahir batin tetep. Ape meno nine ni ampun naq mele teseang? Coba meno jaq sahabat. Empuhan juluq semame, juq ateliti. Akhir muq tempuh semame. Muq dateng. Maka-makaan dateng leq jaoq doang Rasulullah tindoh, nggih. Udut, nggih. Bulun kari-ari, ndeq nuah girang serah. Terus semeh tendang kelip jelamer, entelah. Muq rere keluah, ndeq nuah rungu diriq, nuah ureh, nggih. Astagfirullah, semame. Coba ndo juluq, ndo juluq. Mencari mangkin jaq, nggih. Coba joq ajuk salon juluq, nggih. Joq ajuk salon juluq semame. Akhir borong ente pejauq juk rapet juk senine. Lalu tegunting juluq, tekerisak juluq, jauq juk salon, nggih. Tejauq juk salon, tegunting, teserang, semeh, tekuris, terus bao kentatur solah. Akhir muq tejauq terus tepedeke di senine. Ie semame hani. "Nggih, ya Rasulullah." "Ampayu mele beseang?" "Borong." Ngasuh-ngasuh main nang mele beseang, ndeq nuah rungu diriq, nggih. Niki leq zaman Rasulullah niki terjadi. Sengaq ie entat temanikan niki. Allah Ta'ala manikan adeq saq selalu bersih. Sopoq niki leq otak, leq ulu niki adeq saq girang-girang kuris semeh bersih. Laguq lamun tunah semeh uli gunting solah-solah nggih, adeq saq demen tetiliq siq ibu nggih. Nah, niki enget tiang. Waktu saq haji, sengaq tiang berangkat haji langan bise umroh nggih, taun 98. Umroh saq ndot niki bareng kance almarhum Tuan Guru Haji Sukron Sisi. Nah, ie kance bareng nggih, bareng mondok niki leq Nakasah nggih. Laguq lain bale nggih, dait beliau ie kance bareng. Namuq tiang rencane niki saq umroh, kendot niki nggih, kendot leq Mekah. Laguq ape aruaq tebau? Aruaq tebau tadah muq oleq jarin nggih. Namuq araq kance niki. Eleq Mertak Emas, aran kance telu niki begawean. Haji Hamdi, aran dait Haji Mawardi eleq Mertak Emas. Haji Hamdi niki deket Bali tentang Batak. Ie ampun Tanaq Suci Mekah niki memang ie ape dait paran jari maraq entan saq teperituq siq Al-Mukarramun para tuan guru, tuah dengan saq Tanaq Suci. Ndeq bau yaq salaq uni, ndeq bau yaq salaq angen. Ie langsung, wah, kebetulan malem nike, nggih, selesai magrib. Namuq istirahat, inde taek juk sotoh niki akan telu. Namuq liwat balon, tadahan balon, balon saq berisi manusie niki, nggih. Nah, balon kan berisi manusie telu empat isi niki. Ie liwat. Sambil saq ngodot-ngodot, hingge ndeq sotoh. Muq beruni hai leq Mertak Emas Haji Mawar nike. Lah, ie jaq isi toleq tie ndeq selo. Uni, ya. Ie jaq isi toleq tie selo, uni, nggih. Balon no, aoq ndih, uni Haji Hamdi. Milu jaq kene aoq ndih endah. Aoq ndih menit milu. Engkembe ndeq naraq jaraqan nike. Engkembe muq dateng terbedur dah, lanjak lawah, taek kepin bale, polis-polis uni mbe lemaq pelai. Muq dateng ndeq naraq jaraqan, baruq saq beruni. Ie jaq isi toleq tie ndih. Aoq ndih uni. Engkembe muq dateng polisi nu langsung. Itu bau, oleq keno jari. Tebau, oleq tebau. Nggih, dateng Jakarta, saq aran Haji Mawar niki kan girang nanyam semet, nggih, girang nanyam semet. Lebaran tendin wah runguq. Muq saq jangke wah elep anu, delame. Niki leq Jakarta, ah, tergangkaqan maq niruan ketuanan ni, nangen ke. Maq bedait de senine, laun saq ndin tetandaq, laun siq senine. Akhir muq araq batur kating niki dait ke leq Jakarta, nggih. Mendengah base Sasak, kan, Lombok keleq, em. Iya, Lombok, Lombok kembe peraye. Wah, aku Lombok Tengah masih kating, muni. Ai kan kenal niki. Iya, tok singgahan gunting. Araq jauq gunting, araq anjri apa? Aneh ruen semet batur nu niki. Singgahan gunting, mekebih ketua. Gunting ini, gunting semet, mbe tao ninggaq, kene. Nggih, jaq kelep jelame, ie tadahan niki, nggih. Di zaman Rasulullah, ning keruan ruen, udut-udut, semaiqne senine, bilih besehat. Nah, niki saq pertame. Saq pertame, adeq saq ngiring girang-girang bersihan semet, nggih. Kuris, saq girang kuris. Nah, laguq lamun saq nganyam, ya atur solah-solah, nggih, adeq saq bersih ruen. Kemudian saq kedue, adeq saq selalu girang jalani mauq pahale. Maraq atur saq baruq, sekecil apapun ruen pegawean, jalani, nggih, jalani ringan. Sengaq niki langan tiaq mauq pahale. Wal madmadatu. Bekemumuh, walaupun tiaq ndeq uduq, nggih. Walaupun tiaq ndeq uduq, adeq mbe tiaq dait aiq, girang-girang bekemumuh, nggih. Sengaq adeq saq bersih, nggih. Adeq saq araq sikat gigi bareh, nggih. Ye endah, nggih. Laguq niki bekemumuh. Girang-girang bekemumuh adeq saq bersih jari, nggih. Adeq saq ndeq berambu laloq biwih, nggih. Emboh, kata, nggih. Sengaq aran teq, apalagi yaq mauq tindoq, mesari tedem niki nggih, ane mulainan, wah aran teq ie tekekep-kep tonto dengah nggih. Lainan wah ie ambu. Laguq maraq ceriten almarhum Tuan Guru Sukro, nggih, girang bareng dait beliau nggih, ie doang ngelibat-bat niki, ie doang mekiring beliau niki. Nah, maraq ceriten beliau, riwayatan ceritaan bulan puase, terawih, base, penyesal lepuq bian aku terawih leq sap lengan Dayu, kembeq bareng kance inaq anu, kapai sembuh, ceritaang batur, nggih. Nah, niki batal pahalen piran puase, nggih. Nah, mudah-mudahan sande wah iur batur, nggih. Batal pahale. Girang iur embuk batur. Padahal ite masih ye bae sembuh, kata. Nggih, laguq isi saq ndeq tao ambuqang diriq, ye. Coba te, hah, onim tu mende tulak ambuq. Selapuq niki nggih. Nah, mangkin adeq saq ndeq berambu laloq, wal madmadatu, girang-girang bekemumuh. Dia minta dait tai, ya, bekemumuh. Niki mauq pahale niki entan saq girang bekemumuh. Kemudian saq ketelu, wasiwak, besiwak, besugi, besikat. Lebih-lebih dia wudu atau ya sembahyang atau di luar nike. Yang pun arap-arap niki jari tetep ngantong niki nggih, siwak niki. Setiap waktu anu lalu usut gigi niki. Sengaq nike ye mauq entan saq girang ngosok gigi niki, besiwak niki mauq pahale. Kemudian saq keempat, wal istinsyaq. Leq dalem wudu pun kan sunat niki. Girang-girang tamaq aiq jok irung. Sengaq itoq kotoran lueq leq irung niki, nggih. Girangan tame debu, mendoh tetu. Ngiring taq seleme-leme, meq penoq jari niki, nggih. Penoq jari nape aran? Tengkingi, ya. Nggih, saq araq sopoq keluarge niki, Amaq Said niki, nggih. Dengan Arab. Said, Said tampung niki, turunan Nabi, niki leq Ampenan. Aran ye Agil bin Salim. Sopoq waktu bedait laguq ie mun tokol muq bejengkah-jengkah entan tokol. Demen lampaq mending kenaq ruen potongan lampaq. Yoq, ie kembeq yang jabah. Ie bodon keni ni. Oh, ape jari oaten bodon? Anu jaq oat bodon ni laguq mbe tokaq mauq ni tengkingi ni. Laguq mbe tokaq mauq tengkingi lueq laloq, aku meboyaq-boyaq neq ndeq naraq mauq teq unin nggih. Di base nabah niki, ie oat bodon base tengkingi ni laguq mbe tokaq mauq. Nah, niki, adeq saq girang-girang bersihan irung. Niki saq keempat. Wa farqur ra'si, saq kelime, saq araq leq ulu otak niki girang-girang beserang. Nah, nggih ya, serang bulu. Adeq saq bersih, adeq saq rapi. Entat saq girang beserang niki pun mauq pahale. Niki hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa fil jasadi, kemudian selanjut saq araq leq awak. Nggih, baruq niki saq araq leq ulu, mangkin saq araq leq awak. Saq pertame, taqlimul azafir. Girang-girang peleng kungkuq. Nah, nggih. Araq saq anyam kungkuq? Oh, lueq, nggih, separo jangke belu tan nganyam, nggih. Ndeq kanggo meno anyamen kungkuq. Andin kembe-kembe senoh laguq entat saq pelengen niki mauq pahale. Girang-girang peleng Namuq masalah peleng kungkuq niki, basen ulama leq sopoq kitab, care peleng kungkuq niki lalang-lalang, nggih. Inget basen almarhum bapaq aku laeq nggih, masih kodeq. Lamun peleng kungkuq, lalang-lalang entah. Adeq ndeq sakit mate, base, nggih. Lalang-lalang adeq ndeq girang sakit penenteng. Lalang-lalang adeq ndeq terahum. Nggih. Angkaq almarhum bapaq agjaq niki sampe umur 71 taun wah niki. Ampun bilinan ninggal dunie, ndeq bekace-kace, ndeq nuah bekace-kace. Sehingge lamun dateng saq ngaji-ngaji niki Bapak Rusdan, Bapak Sahabudin, Bapak Kadir, lueq niki nggih murid haq lingsir-lingsir niki ngaji juk Bali, demi yaq tipaq tarik sugulan kesemaan nggih. Beliau jaq ndeq, murid-murid ngebih bekace selapuq nggih. Mun ie jaq ndeq bekace nggih. Nah, niki ye base nenget tebilai mesti kodeq nggih. Lamun pelengkungku lalang-lalang entan base. Adin ndeq sakit penenteng, adin ndeq terahum. Oh, engkah ie no tadahan ni tuan anu terahum, mekeni nani mauq lalang-lalang nantap niniq nangkah niniq. Jari niki eleq bije jari bai baloq saq mangkin lah kodeq-kodeq niki nggih. Nah, mangkin eleq amalan niki basen ulama niki. Mulai eleq jari manis, juk tengaq, juk ine. Oh, ndeq jari manis, kelingking, kelingking, tengaq, lalang-lalang. Memang araq hadis lain masih araq pendapat saq lain masih lain-lain niki nggih. Laguq eleq saq mudait niki tiang mulai eleq kerigi, tengaq, ine, jari manis, tutuq eleq tejuk. Ah, niki basen ulama saq niki. Intak tajah laeq niki siq almarhum bapak nggih. Nah, niki adin ndeq sakit mate. Adin ndeq girang terahum. Nah, niki. Niki basen ulama. Sehingge lamun tiang pikir-pikir, ape hubungan ni? Ape hubungan pelengkungku lalang-lalang mun ndeq sakit mate? Laguq niki basen ulama niki nggih. Silaq ye turut dan wasilah nggih. Maraq contoh, araq sopoq dengan telang bembeq nggih. Nah, cerite niki. Sopoq dengan telang bembeq. Muq tutulin pite di naraq dait. Akhir muq, mbe tetep pite, tulai tuah, tulai tuah. Di naraq dait, bae lai naq lalu telang, lalu nyepu, lalu bebuni bembeq nu. Anu bintan teh, lalu ketuan juk tuan guru ni. Bembeq telang beketuan juk tuan guru. Akhir muq beketuan leq tuan guru. Ape araq ni, kaq bembeq telang niki muq ie ketuan, kire-kire mbe taoq nyepu, mbe lain lalu telang. Oh, meni entan aneh. Uliq en wah, juk bale. Bareh dateng kembali muq enem minyak. Unin teperintah tuan guru. Enem minyak jamaq. Araq-araq sebotol lah pun. Pokok enem minyak. Dateng balik enem minyak jamaq. Muq dait temuah bembeq en. Akhir muq uliq. Ape basen tuan guru? Beketuan mbe taoq bembeq telang mbe lain. Suruq toleq enem minyak muq dait bembeq. Ape hubungan ini? Laguq ie basen tuan guru, jaq uli. Cobaan ni senine. Akhir mencobaan, menenem lah minyak. Demen wah enem minyak, muq sakit tian. Aran zaman laeq. Ndeq maraq mangkin jaan setiap ruangan ye araq WC. Mun laeq jaq kakus tiaq ate leq kebon. Ah, ibu-ibu salin-salin, bapak-bapak juga dait tenoh niki nggih. Tiang doang mek dait nggih. Kakus tiaq ate leq kebon nggih. Niki akhir muq sakit tian. Mun pelai lah juk kakus niki. Ie lain lalu pelai, maka-makaan muq tu taoq bembeq. Din wah boyaqan tu ketu. Nggih, jangan saq kakus. An, uni, yen bembeq. Semain tuan guru suruq kenem minyak, adin sakit tian, ndeq setebaraq kene tu, leq kakus nu taoq ndeq. Boleh wah, enem minyak, muq dait temuah. Araq sopoq niki dan besiaq di senine. Ribut di senine. Gare-gare kalung senine telah. Mun paran semamen bait, side wah bait kalung ngeno. Enggaq-enggaqan side doang taoq-taoqan endah. Ndeq wah bait kalung. Hai meno lamun side. Mulaq saq kamu opeh. Mbe getong koloq ente lupaq ente koloq pacuan teboyaqan ndeq. Titep koloq lamun nani naraq side doang bait ribut. Gare-gare kalung telah akhir ribut amen meno janteh. Lalu beketuan tuan guru, adin keruah, hai baiten, kalung seno. Akhir dateng leq Tuan Guru. Ape araq ni ribut-ribut? Nggih. Kalung ketelang niki Tuan Guru. Nie wah baiten, lamun ndeq nie, ha, ya lu baiten. Anu nie aran taon-taon tuli dalem bale, ndeq kuah. Mulaq saq nie, nie anu ope, mbe jage tengkolon, ribut. Ngoneq-ngoneq mu, angkah ribut aneh. Oleq wah tuh. Mu dateng tu bale bareh mu, tame dalem bale mu, tipaq. Mu dait temuah kalung, basen Tuan Guru. Oleq. Ape basen Tuan Guru, ketuan kalung, mbe taon, suruq toleq. Suruq tame dalem bale, mu tipaq. Tipaq ape? Tipaq wah. Bapak Ibu jaman taon aran tipaq no. Tame dalem bale, mu tipaq wah, mu dait mah kalung base. Ape basen Tuan Guru? Suruq tame dalem bale, mu tipaq, mu dait kalung. Ape hubunganne? Kan ndeq naraq hubungan nike. Laguq ie basen Tuan Guru, entah tame dalem bale, entah cobaan, entah mu tipaq, mu tame dalem bale. Akhir mu tindoq senine ngalaq. Demen tindoq mu atas taoq leq tekep, ane nu, ie ni. Ni tepelaiq siq tikus juk tekep. Nggih, ane nu, ie. Oh, ie, kenen Tuan Guru. Berembe ni, ie tipaq meno, tipaq ane. Kedeng. Ane kenen. Ndeq naraq hubungan, nggih. Ndeq saq tebaraq kene tu tekep no taoq ento, ie tepelaiq siq tikus. Oleq wah tu ribut-ribut, tipaq dait temuah. Ndeq ngalaq, langsung nengat. Nu yen kalung nu nggih. Nah, niki rahasie nggih. Nah, jari araq rahasie, ie manik ulama, lamun peleng kungkuq lalang-lalang, adeq ndeq girang sakit. Sakit penenteng. Adeq ndeq girang sakit penenteng, ndeq terahung. Nah, niki, nggih. Hadirin sami jamaah rahimakumullah. Alhamdulillah, endah nggih. Nah, sekediq ulang, leq dalem bulan-bulan saq mangkin niki, setelah bulan puase sebulan, uiq, mudah-mudahan hasil leq bulan puase uiq niki makbul, nggih. Mudah-mudahan tekabulan siq Allah Taala selapuq ruen ibadah. Ibadah puase, ibadah tarawih, ibadah sedekah, serte endah saq paling ie, saq met harepan, met meleq, mudah-mudahan leq hasil ibadah bulan puase nike uiq mabrur. Nggih. Jari ndeqn haji doang araq aran haji mabrur, nggih. Ibadah ite pun leq dalem bulan puase, iniqin hasil niki makbul, iniqin masih mabrur. Lamun hasil ibadah niki makbul, niki urusan Allah Taala. Ndeq tao. Ite berharap mudah-mudahan makbul. Nah, lamun hasil ibadah niki mabrur, artin mabrur araq perubahan sikap. Yang pun setiap dengan saq berangkat haji, selalu niki pelang spanduk niki, mudah-mudahan mendapatkan haji yang mabrur. Adeq naraq gamaq ruen perubahan sikap. Contoh pelungguh tiang saq ibadah leq bulan puase, sendeqman puase araq sopoq batur pelit. Teh, wah girang yaq besedekah-dekah, yaq lalo jongkok batur, atungan batur, ndeq girang. Demen tame bulan puase megirang, atungan batur polek, araq ruen kandoq, pelecing, macem girang besedekah. Demen engkah bulan puase, maliken pelit. Niki jaq ndeqn mabrur. Laguq mudah-mudahan entan saq maraq nike leq bulan puase, make mudah-mudahan saq terimaq, nggih. Nah, lamun engkah bulan puase, selesai bulan puase, tetep penjauq care leq bulan puase, araq perubahan sikap, nikilah hasil ibadah mabrur. Sehingge lamun hasil ibadah mabrur, insyaallah makbul wah ibadah. Atau contoh lain, sendeqman puase, Kedi kance te leq masjid sangkre berjamaah. Mun bulan puase niki badan sampai due sap penoq. Sekediq dengan mukim tiang sekitar 70, 80 mukim tiang. Namuq kebeleq masjid 20 lebar, 20 lebar saq sesap. Nah, lamun bulan puase jejangken due sap. Mangkin jan sesap, benten penoq. Nggih, mbe lain hak kance pirang bulan puase nggih. Laguq mudah-mudahan entan saq rajin niki leq bulan puase makbul. Lamun jauq entan terus niki sampai 2 bulan puase niki saq hasil ibadah mabrur. Ye cerite sopoq batur, oh, malah pejabat nggih. Menteri, Bupati Lombok Timur, Pak Sukiman Azmi, nggih. Nah, bedait tiang nike leq Pondok Pesantren Al-Kamal, Pondok Pesantren Tuan Guru Mahali Fikri. Kebetulan dia pernah acara mengundang bai siq Mukarram niki. Kebetulan tadahan kakaq niki paling beleq jari bendahara, wah jari bendahara leq KPU. Keneken jari ketua KPU, nggih. Rapet kakaq niki. Mui sebah apa kerapet. Akhir mu dua bilang naraq acara menunda anget bae. Bedait dait Pak Sukiman Azmi. Ie becerite, sopoq waktu ojok Sambelie, base, berkunjung, muq tulak-tulak, tengaq perjalanan, tedait siq waktu, siq ngebah. Akhir mekiraq jarin sopir ajudan mentelah sembahyang leq taoq saq ngebah nike. Demen taek masjid masih ngebah. Mbe taoqan dengan saq ngebah nu, ngengat-ngengat base. Ndeq naraq rue, mbe taoqan ngebah nu. Terus enjuk julu. Maka-maka nengat tindoq entan ngebah. Tindoq entan sambil sepetaek naen, entan ngebah. Astagfirullah, tindoq entan ngebah. Demen kah ngebah men kene. Makan tindoq entan ngebah. Engkah nggih. Wah, ngebah nganjeng entan. Ndeq naraq batur dateng. Pendaq aku ni. Tokol entan aku ni. Tokol entan ngebah masih ndeq naraq batur dateng ni. Mangkin mek cobaan tindoq ni, mek pelungguh dateng Pak Bupati ni. Nggih, ruen niki mangkin. Lueq saq sepi mangkin niki nggih. Jari ade saq iniq lah tetep jauq care. Care saq leq bulan Ramadan, engetan jauq lah care niki juk 2 bulan Ramadan. Entah saq girang besedekah, terus besedekah. Ie entan bersyukur juk Allah Taala. Wah tejanji siq Allah Taala niki nggih. Sadu juk manik Allah Taala, lamun ndeq sadu kapir, nggih. Nah, niki janjin Allah Taala, lamun besyukur, la azidanna. Ie teromboq siq Allah Taala, la in syakartum la azidannakum. Lamun bersyukur, ie keromboq. Ticat rezeki kadu kawih, nggih. Kadu kawih niki entan bersyukur, ie teromboq siq Allah Taala. Ndeq kuah endah tiang dengah cerite. Laeq kesugi, eno tie muq kembeq nani muq kejelengen ie kembe jaq. Ie wah ruen tie jeleng nani payu gare-gare kuat lalo besedekah. Ndeq kuah dengah cerite. Ndeq naraq cerite maraq niki. Maraq keluwean dengan saq sugih niki gare-gare girang besedekah. Muq besedekah niki adeq saq ikhlas, nggih. Nah, ikhlas niki ye taoq nilai ibadah, seluruh ibadah niki taoq nilai ialah ikhlas, nggih. Beramal jariah, besedekah niki ikhlas. Niki girang beramal jariah, nggih, nyumbang juk majelis taklim, juk masjid. Laguq tutut-tutan becerite, nggih. Lumbar niki, Ibu, wah lalo nyumbang baruq no masjid. Biasa itu dan sejuta doang. Tu kan bercerita nggih. Malah niki ndeq naraq telang hasil nggih. Malah saq hasil ialah walaupun kediq laguq ikhlas. Niki yaq terlomboq belipat ganda, apalagi yaq lueq mu ikhlas. Ayo paling niki nggih lueq ikhlas. Maraq sopoq niki cerita nggih. Ayo gerak bercerita tiang pian niki nggih. Oh, karing sekeq niki doang bae nggih. Nah, tutuqan si kisah cerita. Silaq niki cerita. Aran niki ampura nggih, mungkin araq saq pada aran cerita aran nggih, maaf niki nggih. Salin aran lapuq ini aran cerita apa-apa aran. Wah, mudah-mudahan saya jari pelajaran nggih. Pada maraq tiang ngaji niki leq Manggung Perina, dia mau cerita. Oh, lemaq tiang masih ye cerita laguq ndeq ke aran saq tie, lainan tekapian aran niki. Ah, kedoam niki. Nah, niki jaq asan dia tusen lah modok-modok nggih. Nah, lamun araq aran asan dia maaf nggih, araq aran tusen. Niki araq aran asan. Aran asan niki sopoq waktu iraq sebini nggih. Iraq sebini juk kebon. Anten juk kebon teh. Telu kembing, kan wah tala tambon piran. Musa ngaraq jagi isi nambon, pengone ida ketua talet. Berangkat juk kebon, juk tambah. Dateng kebon, ungkah-ungkah ambon, bawa berisi, nggih, berisi ya. Wah berisi, engat juk guru. Nah, itu ziarah ya. Pengguru di kelaen. Entah selalu kembe ziarah, unin asan kena senina. Iya, laguq apa coba? Wah, mendengar cerita niki. Apa aran niki? Tiang di Asan Husen niki nggih. Terusan. Terusan, nggih. Mu Ayo ambon, nah, jauhan, nggih. Akhir mu jauhan lah Tuan Guru ambon. Kemudian minoh dateng niki leq Tuan Guru, "Assalamualaikum, apa jauq mambon?" Enggak naraq niki bedue nambon, jadi tamaq andu pawon, ngone, ngone, mu pamit. Aku pamit, Tuan Guru. Yuk, kamar lalu, nggih begaq ngone ida. Ndau juluq ketuan hina anu apa jauq. Munggah-nggahan bedue Tuan Guru ben. Embe, tak dait cerita niki si ibu ini. Nah, dari Ambon tebalas sisi ben, si bembe. Akhir mu Usen niki tiang jasan Usen, batur dan lain-lain unin parah. Nggih. Nggih, Usen niki dan bersedekah si buah-buahan samai, mu tebalas sisi am. Sengaq angen yen mau sampi, sampun dengah cerita nggih. Cerita saq lain niki sopoq umat Allah Ta'ala, umat manusia saq paling jeleng, paling jeleng leq bawon dunia ialah Nabi Isa, nggih. Sehingga eraq leq jelo kiamat, lamun ie alasan berembe take ibadah, ya Allah, lu jeleng ke tiang, nggih. Ndeq naraq apa-apa, mbe jelengan side dait Nabi Isa. Nabi Isa niki manusia, nabi rasul paling jeleng niki, ndeq bedoe napi-napi. Ndeq bedoe gedeng, ndeq bedoe harte bene, sebini pun ndeq bedoe. Sopoq waktu Nabi Isa niki yen berangkat, Nabi yen berangkat berdakwah. Mu araq sopoq kaum meniki jeleng masih nggih, sopoq kaum meniki jeleng. Nah, ie saq belakuq juk Nabi Isa yaq milu berdakwah. Nabi Isa waktu niki besangu siq telu ruti, telu ruti sangu. Muq milu kembeq, "Ya Rasulullah, berdakwah laun tiang jari bentek ruti." Nah, maraq niki. Ie lakuq jamaq-jamaq ngendeng juk Nabi Isa ndeq semel. Akhir tawari diriq yen milu berdakwah. Akhir berangkat berdakwah. Wah saq sugul tame gubuk berdakwah ngone-ngone muq lelah idap, nggih. Meniraq pengiring mentelah juluq, mentelah leq pinggir kokoh. Nah, sugulah ruti tie maeh pade sekeq. Sugulah ruti pade sekeq. Ruti araq telu. Nabi Isa sopoq ruti kelor langsung besuh beliau. Namun pengiring niki ha sopoq ruti masih lapah, masih ampuq. Berembe kentan, tak ada ruti karing sekeq unin angen. Kebetulan Nabi Isa merasa bedah. bedah. Akhir tunjuk kokoh niki ngenem. Kesempatan nike, ie taoqn belet nggih, taoqn kelor niki ruti siq pengiring niki tulak-tulak Nabi Isa, yo, mbe lain ruti haq telang saq sekeq nu. Ndeq taoqn, ya Rasulullah. Ndeq side kelor, ndeq kuah, ya Rasulullah. Menogong Nabi Isa. Akhir awalnya mun ndeq uwah, berangkat malik-malik, berangkat nggih. Berangkat dakwah, sugul tamu gubuk, ngoneq-ngoneq lelah, mentelah eleq pinggir gawah. Niki mentelah. Nani lapah, teni ruti karing sekeq nu, mule karing sepeleng laguq. Paran side kelor meketuan, ndeq kuah, ya Rasulullah. Liwatlah kijang kance anaken due. Ie men lakoq kijang niki lakoq anaken, tebenglah anaken sopoq, ie men gorok, men panggang, sin ngelor. Ngelor setoeq, muq besuh masih karing setoeq. Nah, karing setoeq nike araq isiq laun malik angen pengiring, laguq napi terjadi men beruni bedoe Nabi Isa. Bembeq saq karing setoeq wah masak irup base Nabi Rasul beruni bedoe langsung irup niki. Ni angen Rasulullah saq pero-pero nape kakel laun. Irup pende bembeq saq wah mati, kijang anak kijang saq wah mati nu. Nggih, ya Rasulullah. Nggih, ketuan nani hai pero-pero anak kijang saq wah mati. Bejawab pengiring nike, Allah Subhanahu wa Ta'ala saq Maha Kuase. Awane menoban, kena wah jawaban. Nani muq ketuan, demi Allah, saq pero-pero anak kijang wah mati, sai kelor ruti haq telang sekeq nu, ketuan. Ndeq taoqn, ya Rasulullah, ni. Nggih. Niki ruan kuasen Allah Ta'ala menogong malik. Nah, ndeq uwah ya, lampaq malik, malik berangkat. Tengaq perjalanan dait telage embung beleq, bendungan beleq, nyebrang juk ketung, ape perau ndeq araq, pergi tentan ngonong basaq. Nggih, ya Rasulullah, menintan maih, ye denden, akhir tedenden siq Nabi Isa lampaq eleq bawon. Lah, ndeq kecelep unin bangge pengiring niki, nggih. Demen dateng ujung, lah, ndeq kecelep ndih, nggih, ya Rasulullah. Hai pelampaqan baruq eleq bawon aiq, ampun ndeq kecelep. Bejawab pengiring, Allah Subhanahu wa Ta'ala doang saq Maha Kuase. Wah, Allah Ta'ala doang saq kuase pelampaq eleq bawon aiq, mun ndeq kecelep. Muq sai kelor ruti haq telang sekeq nu. Ndeq taoqn, ya Rasulullah, niki. Malik niki, bro, berokong. Mun ndeq uwah, entet lampaq malik, mbe tek akalan, madin sengaq ngaku. Tengaq perjalanan, dait ten terus tumpukan geres, tanaq setumpuk. Niki. Nah, muq men beruni bebase Nabi Isa, tumpukan geres berubah jari emas. Akhir muq berubah jari emas. Payu tesugih nani jaan unin pengiring. Nah, emas jari enem tumpukan geres ni. Nggih, ya Rasulullah. Nah, muq nani emas meni kelueq nani ya bagiin telu. Bagi telu ke, basen Nabi Isa. Yo kembeq nak bagi telu, ya Rasulullah, kan kance due niki bagi due noh. Ndeq bagi telu. Hai lain sebagi. Sebagi untuk aku, sebagi untuk side, saq sebagi jaq ye kebeng dengan saq kelor ruti. Mulai jejah panik aku kakel ruti. Laguq laoneq, niki ngaku ni. Laguq, oh, tunahan. Tunahan saq sebagi. Malik endah cuma saq ngaku, Nabi Rasul ndin tao sili, ngaku be maeh. Nggih, ya Rasulullah, mau bagi telu, ne bagi telu, silaq. Maraq base pelungguh sebagi, tiang sebagi, muq saq sebagi jaq ye mubeng dengan saq kelor ruti nike. Muq saq kelor ruti nike tiang. Oh, laoneq jam ketuan demuah ni. Nggih, tiang jari. Inget tiang waktu saq sekolah niki taun 80-an niki leq Kediri nggih. Laeq montor tambang doang, laeq kadu. Naraq maraq mangkin jaan lueq montor Honda nggih. Taek leq Kediri enten Praya, taek Praya enten Kediri. Inget tiang sopoq waktu taek Kediri, ye tentun Praya, sendeqman puyung niki, aran montor mikro niki, montor tambang niki. Engko mbe mu berabuntut tadah. Ih, nguang. Ndeq beruni mule saq ndeq beruni no jaq. Ih, ampun, nggih. Akhir sai jaq nguntut, sai nguntut, ne selapuq side, ndeq kuah, ndeq kuah. Hayo mele ngaku. Nggih. Mu keceket akar kernet, niki inget be tiang, nggih, tiang ngalami niki. Demen dateng puyung, ah, juluq mah, selapuq muatan. Ngongkos, mbe-mbe temen-temen, nah, ngongkos juluq selapuq. Adeq saq ngolaq bareh. Tarik ngongkos selapuq. Mupuraq, wah, selapuq tuh abis ngongkos. Mupuraq-puraq ineng kernet niki saq itung kepeng itu. Engat, ban itu. Ndot juluq. Karing sekeq ni ndeqman ngongkos ni, hai ndeqman side, wah kan baruq. Side, wah kan baruq. Wah, anu badeq keni ndeqman ngongkos saq ngentut eno ni. Tekan paling juluq baruq uni, ndeq sadar. Wah, anu dageni saq ndeqman ngongkos saq ngentut eno ni. Tekan paling juluq baruq. Oh, side tadi ngentut. Kendaitan. Ceketakan karena takut lalo teparan ndeqman ngongkos. Akhir mupayulah bagi telu, aoq, aneh side, wah, lain aneh. Saq kelor ruti no due bagi, malah aku ndeq butuh ileq emas, ileq harte berembe-rembe kelueq, bagian aku masih yaq serah. Oh, nggih, ya Rasulullah, nani mujagaq emas enti. Aku yaq lalo, manik Rasulullah, manik Nabi Isa. Oh, nggih, ya Rasulullah, silaq, nggih. Wah, mauq setumpuk emas. Kenyeken tunggu emas dateng perampok due. Seret kelewang matem nan yaq serah. Ndot juluq mele mateq bayu ne, bagi bintang solah-solah. Wah, aneh. Bagi telu ne. Due kelapah keni sopoq lalo beliat makanan kembe. Aoq aneh. Asal pekrepek kan nggih. Berangkat beli makanan sopoq. Hal lalo beli makanan niki. Beli kentan, nani segerah nak bagi telu, men mesaq lain baruq ni. Ni tekaq mateqin batur hadu, oh, ye keracun. Semesuh diriq keliq warung, bungkus due, ye keluar racun. Jalani rencane. Saq due ndeq kalah rencane. Gerah taq bagi telu emas ni deh. Berembe menu, bagi due deh baruq tie. Berembe tentang, at mateq batur saq lalo beli makanan. Oh, kenaqan berembe tan mateq. Entir siq batu beleq bareh tantih. Wau aneh, jalani rencane. Dateng haq beli makanan, jauq makanan due saq wah tekoloq racun ati yen, batur tie. Siap, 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 demen rapet men tepegeriqan batu, bakat, muma. Ane payu mati batur, payu tiaq bagi due. Laguq sendeng man bagi, lapah tene mangan dulu ni. Bait kaputan pade sekeq, udah min tipaq kelor kaputan, ngoneq-ngoneq en mu, kowok piwih no, pelot selapuq. Emas saq meno keloq niki taun-taun mati. Nggih, tao jaoq mati, ye kene niki nggih. Mbe saq kadu amal jariah, amal sedekah, ye jaoq mati. Pian niki nggih. Mudah-mudahan napi saq tiang atur niki araq manfaat. Malik endah maratur sabaruq, kurang lebih naraq atur saq keliru salaq belo jage endah nggih. Kelebet tidak becerite, tumben bedait niki nggih. Nah, jari tunas maaf, ampure, ageng-ageng, nggih. Sekali lagi, mudah-mudahan araq manfaat, kurang lebih tunas maaf. Wallahu yahdi man yasya'u ila siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, ya.